Se les apareció la niña del bosque. Hermano, ¿por qué nos metimos por aquí? Recuerda que aquí sale la niña del bosque. ¿Qué niña del bosque ni qué niña del bosque? Tú no quieres un peladito, vámonos rápido. Hermano, ven, que eso no es un mito. Hay muchas personas que dicen que eso sí existe. Hermano, ven, hombre. Hermano, mira hacia adelante. Ahí está la niña del bosque. ¿Qué niña del bosque ni qué nada, hombre? ¿Y tú crees en el mito de la niña del bosque? Déjame saber tu opinión en los comentarios.